no los peb yuav tsum nkag kiag mus peb thiaj li yuav paub hais tias nws nyob los tsis nyob no. Yog thaj tseg Lauj Xeeb puj qhov quav, tag plaws los seb, noj me nag mus, ua kom tawg tag mus. Ntshe yeej yuav nrog tsis tau niag ntsej muag cov tom no nyob ntev mus. Niag ntsej muag cov no na, ruam li ruam na. Zoo no haj yuav cas nrog nws nyob ntev mus. Yuav tsum tau nug kiag nws hais tias ua li nws puas paub, yuav coj yus mus ntsib yus niam thiab peb tus me ab, ib yam li niam tais poj dab hais. Niag cov tom niam tais poj dab no, cov nws hais tiag los hais dag thiab. Ntshe cas ces nws xa yus tuaj rau cov no ua cov qub cov quav hab. Yeej paub tsis tau thiab niag cov tom niam tais poj dab na. Yuav tau nug kiag niag txiv cov no seb nws puas coj tau yus mus xwb. Yog nws tseem coj tsis tau yus mus ntsib yus niam thiab peb tus me ab ces muab nws vej kiag pov tseg ntawm no es yus mus yus hub los. Rau niag cov tom no nyob ntev mus mas ntshe yeej nyob tsis taus li os. Nyob yus no yus twb rhuav rhuav nws na. Yus lam ua tsuj muab nws hu ua yus tus txiv hab, yus mas ntsub tshaj plaws li. Niag cov tom no laj ntsia nws dhau, laj nrog nws nyob heev, ces tau nug nws cov. Me koj niam ntxawm, yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi tiag no, sim qhia rau koj tus me txiv tsov ntawm no seb nws ho puas yuav pab tau koj, los yog hais tias koj xav txog dab tsi xwb. Muaj dab tsi ces kav tsij qhia rau koj tus txiv ntawm no thiab, nws yeej txaus siab pab koj txhua tsav txhua yam. Kuv twb yeej hais rau koj lawm hais tias, yog koj los yuav kuv tus txiv tsov ntawm no ces kev nyuaj siab yeej yuav muaj tsis tag. Koj tsis txhob xav dab tsi ntau ntau, muaj dab tsi ces qhia rau kuv thiab. Cov, yog tias kuv hais qhia rau koj na, es koj puas yuav pab tau kuv tiag mas? Me koj niam ntxawm, koj twb tsis tau hais qhia rau koj tus me txiv tsov ntawm no, nws yuav ua cas paub hais tias nws pab tau koj los tsis tau? Qhia lawm seb yog dab tsi. Cov, twb yog hais tias kuv nco nco kuv niam kawg li, es koj puas yuav kam coj kuv mus ntsib kuv niam na mas? Koj xav mus ntsib koj niam, ua li ntawd koj niam ho nyob rau qhov twg no mas? Koj hais qhia rau kuv, kuv mam li coj koj mus ntsib koj niam los tau. Koj sim hais qhia rau kuv saib, yog koj niam nyob rau qhov twg tiag? Cov, hais txog ntawm kuv niam ces, twb yog hais tias kuv niam ua li yab nyob rau yav ntuj qub qab, es kuv thiaj li nrhiav tsis pom kuv niam qab lawm. Hais kuv niam ua li yau nyob rau ntuj tsaus, es kuv yeej nrhiav tsis tau kuv niam lawm. Yog li ntawd cov, koj puas yuav kam coj kuv mus ntsib kuv niam tiag na mas? Coj kuv mus nrhiav kom tau kuv niam na cov. Koj hais tias koj niam nyob rau yav ntuj qub qab koj thiaj li nrhiav tsis tau qab, koj niam nyob rau ntuj tsaus koj thiaj li nrhiav tsis tau. Txhais tau hais tias koj niam nws twb tuag mus lawm, li ntawd no puas yog? Cov, yog koj paub tau li cas tiag? Koj ho paub hais tias nim no kuv niam yeej tuag mus lawm no? Nws yeej yog lawm, kuv niam yeej tuag mus lawm. Ua li ntawd koj puas yuav coj tau kuv rov qab mus ntsib tau kuv niam no mas cov? Me koj niam, yog leej twg hais cov lus no rau koj? Leej twg hais cov lus no rau koj tiag? Koj niam twb tuag mus lawm, kuv tus tsov ntawm no yeej yuav tsis muaj rab peev xwm yuav coj koj rov qab mus ntsib tau koj niam li lawm. Yog leej twg hais cov lus no rau koj? Cov, yog li ntawd nws yeej txhais tau hais tias koj yeej yuav coj tsis tau kuv rov qab mus ntsib kuv niam lawm no los? Cov lus ntawm no ces tseem yog niam tais poj dab hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj yuav koj, koj thiaj coj tau kuv rov qab mus ntsib tau kuv niam no. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj yuav koj tiag. Cov lus ntawm no ces yog niam tais poj dab hais rau kuv. Es yog li ntawd, koj xav hais tias nws yog tiag los yog dag no mas? Yog niam tais poj dab dag kuv xwb no los? Yog lawm me koj niam, yog hais tias niam tais poj dab yog tus hais rau koj ces yeej yog niam tais poj dab dag koj lawm xwb. Koj tsis paub niam tais poj dab cov lus, koj thiaj li ntseeg niam tais poj dab. Qhov niam tais poj dab kom koj tuaj yuav kuv, es kuv thiaj li yuav muaj rab peev xwm yuav coj tau koj mus ntsib koj niam. Qhov ntawm no ces txhais tau hais tias niam tais poj dab xa koj tuaj rau kuv noj, kuv muab koj tom noj tag ces teeb meem tag lawm xwb. Koj puas paub li ntawd? Cov, yog li ntawd nws yeej txhais tau lawm hais tias qhov niam tais poj dab kom kuv yeej tuaj yuav koj no, yog niam tais poj dab xa kuv tuaj rau koj noj hoob no los? Koj muab kuv tom noj ces kuv tuag mus lawm, kuv thiaj li yuav tau mus ntsib kuv niam thiab peb tus me ab xwb no los? Yog lawm, yeej yuav tsum yog li koj hais lawm cov, ces yog niam tais poj dab xa kuv tuaj rau koj noj xwb tiag. Vim yog koj tsis paub niam tais poj dab cov lus, koj thiaj li ntseeg niam tais poj dab lawm xwb. Qhov nws kom koj tuaj yuav kuv no ces yog nws xa koj tuaj rau kuv noj xwb. Cov, yog li ntawd koj yeej puas yuav tom kuv noj no mas? Yog koj muab kuv tom noj lawm ces tej zaum kuv yuav tau mus ntsib kuv niam thiab peb tus me ab lawm tiag. Kuv tus tsov laus ntawm no yeej yuav tsis siab phem npaum li ntawd thiab. Koj pom xeeb yog kuv tus poj niam lawm, kuv yeej yuav tsis tom koj noj kiag li. Yog hais tias koj xav poj kua zaub ntsuab tiag, cia koj coj kuv mus ntsib niam tais poj dab, kuv mam li muab nws tom noj kiag xwb. Cov, yav tag dhau los no nws yog kuv dag koj lawm xwb. Twb yog kuv xav hais tias koj yuav coj tau kuv mus ntsib kuv niam, kuv yeej dag koj lawm xwb. Kuv lub npe nws yeej tsis yog hu ua Ncawm no, kuv hu ua Nchau. Kuv muaj ib tug niam laus hu ua Nthiab. Twb yog hais tias niam tais poj dab nws muab wb niam tom noj lawm. Yog li ntawd wb muab niam tais poj dab ntes tau, wb thiaj kom niam tais poj dab caw kom tau wb niam sawv rov qab los. Ces niam tais poj dab thiaj li dag wb hais tias yog wb xav ntsib wb niam ces kom wb taug dej ntshiab thiab taug dej nrho tuaj mus yuav txiv liab txiv cov, es wb thiaj li yuav mus ntsib tau wb niam no. Yog li ntawd wb tuaj mus txog dej ntshiab, kuv tus niam laus Nthiab thiaj li taug dej ntshiab mus yuav txiv liab lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li taug dej nrho tuaj mus yuav txiv cov, es kuv thiaj li tuaj mus yuav koj xwb os cov. Qhov tseeb tiag niam tais poj dab hais li ntawd, ces wb thiaj li ntseeg niam tais poj dab xwb. Niag tsov tom niam tais poj dab no, ua li cas nws yuav mus txawj dag tag npaum li no, tseem yuav kom neb ib viv ncaus taug dej ntshiab thiab taug dej nrho tuaj mus yuav txiv liab txiv cov, ces wb yuav coj tau neb mus ntsib neb niam no. Qhov ntawm no, nws lo lus txhais tau hais tias nws xa neb tuaj rau wb tom noj xwb. Tiam sis tsis ua li cas, niag niam tais poj dab no yog ib tug uas phem thiab tsw ntxhiab heev. Cia wb mam li pab neb mus muab niam tais poj dab tom kiag xwb, mus muab nws ua quav los xyuas quav mos. Yog li ntawd koj sim coj kuv mus ntsib koj tus niam laus, peb mam li mus muab niam tais poj dab tus pov tseg. Yog li ntawd ces cov, ces kuv yeej coj koj wb mus nrhiav kuv tus niam laus Nthiab tso, tom qab ntawd no ces peb mam li mus muab niam tais poj dab xyuas. Yog tus dab tsi tiag, yog tus dab tsi tiag no ua cas yuav mus txawv tag npaum li no? Hu yus tsis nco qab lawm xwb, yog yus niag poj niam xwb los sav. Tsis nco qab hais tias yus muaj poj niam tib leeg, ua cas nws tseem sawv ntxov tshaj yus lawm thiab? Kuv tus liab ntawm no twb xav hais tias kuv sawv ntxov tshaj lawm, ua cas muaj poj niam tib leeg mas ua li cas yuav mus phov vij vij voog xwb los? Tsis paub hais tias peb cov liab ntawm no ntshai hluav taws npaum li cas, nruab hnub nruab nrig los tseem nteg hluav taws ua tus dab tsi. Liab, ua li cas koj yuav mus sawv lig tag npaum li ko na? Koj sim saib seb mas, hnub twb yuav tas lawm koj mam li sawv xwb. He, me koj niam, koj yuav mus hais dab tsi li ko? Kuv ces txawm yog tus liab uas sawv ntxov tshaj plaws nyob rau ntawm koog hav zoov no xwb hos. Koj sim saib seb mas tsis tau muaj ib tug liab uas sawv ua kuv ntej hlo li. Me koj niam, koj pw hauv av no nws puas zoo nyob thiab? Ua tsis yog nws puas zoo pw thiab? Kuv xav hais tias yog koj pw saum ntoo mas ntshe nws haj tseem zoo pw tshaj no thiab. Pw hauv av no nws haj tseem zoo pw tshaj saum ntoo lawm thiab liab. Koj sim los pw hauv av no seb mas, koj yeej tsis xav mus pw saum ntoo lawm. He, koj tus ntawm ko na tseem yuav kom kuv tus liab ntawm no yuav los nrog koj pw hauv av no thiab no los? Koj sim mus pw saum ntoo seb mas, saum ntoo tseem zoo pw tshaj hauv av no lawm thiab. Yog hais tias koj tau mus pw saum ntoo lawm, koj los yeej tsis xav los pw hauv av no li lawm. Liab, hnub no peb yuav mus ua dab tsi xwb na, thiab peb yuav mus qhov twg no? Ho yog me koj niam, tseem yuav mus ua tus dab tsi tau li cas thiab na? Koj tsis paub hais tias peb cov liab ntawm no ces lub sij hawm twg twg tau noj tsau tsau lawm, hais tsis niaj hnub nyob li no pw xwb, yeej tsis muaj hauj lwm dab tsi ua hlo li. Yog hais tias thaum twg rov qab tshaib plab ces mam li mus nrhiav noj li ntawd xwb. Liab, yog hais tias peb niaj hnub nyob li no xwb tsis muaj hauj lwm ua ces koj puas yuav kam coj kuv mus ntsib kuv niam na liab? Ha, koj me koj niam, koj yuav kom kuv coj koj mus ntsib koj niam li ntawd no los? Ua li ntawd koj niam nws nyob rau qhov twg no mas? Koj sim qhia los seb kuv puas yuav coj tau koj mus ntsib nws. Hais txog ntawm kuv niam ces kuv niam nyob rau yav ntuj qub qab, kuv thiaj li nrhiav tsis pom kuv niam qab lawm. Kuv niam nyob rau ntuj tsaug, kuv thiaj li nrhiav tsis tau kuv niam lawm os liab. Ua li ntawd koj puas yuav coj tau kuv mus ntsib kuv niam no mas? Koj hais tias koj niam nyob rau yav ntuj qub qab los yog koj niam nyob rau yav ntuj tsaug koj thiaj li nrhiav tsis tau li ntawd no los? Kuv tus liab ntawm no, yuav ua cas paub hais tias lub sij hawm no koj niam nyob rau qhov twg no? Koj twb yog koj niam tus ntxhais kiag koj twb tsis paub, kuv tus liab ntawm no yuav ua cas paub na? Kuv yeej tsis paub, tsis pom qab yuav coj koj mus thiab. Liab, kuv xav nug koj tiag tiag, koj yeej tsis paub hais tias kuv niam nws nyob rau qhov twg li los? Thiab koj yeej coj tsis tau kuv mus ntsib kuv niam puas yog? Puas yog li ntawd liab? Txawm hais tias nws yuav yog thiab tsis yog los kuv tus liab ntawm no yeej tsis paub tiag tiag li. Ua li ntawd koj niam nws ho nyob rau qhov twg tiag no mas? Koj yuav kom kuv tus liab ntawm no coj koj mus nrhiav koj niam, tab sis koj twb tsis qhia hais tias koj niam nyob rau qhov twg. Koj tseem nug kuv hais tias koj niam nyob rau qhov twg thiab no, kuv yuav ua cas paub na? Kuv tsuas yog ib tug liab ruam xwb, tsis yog liab ntse. Koj niam nws nyob rau qhov twg tiag no mas? Liab, liab, ua cas koj yuav mus ruam ua luaj li ko tiag? Kuv nug dab tsi los koj yeej tsis paub kiag li. Niam tais poj dab twb hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj yuav koj, es koj thiaj li yuav yog tus uas coj tau kuv mus ntsib kuv niam no ne, es koj yeej tsis paub tiag tiag li los liab? Kuv twb yeej hais rau koj tag lawm hais tias kuv tus liab ntawm no nws yeej tsis paub dab tsi kiag li. Yog tus niam tais poj dab twg nws tseem hais rau koj hais tias kuv muaj peev xwm coj tau koj mus ntsib koj niam thiab no mas? Qhov koj los yuav kuv no ces yog koj xav mus ntsib koj niam li ntawd xwb no los? Kuv yeej tsis paub dab tsi los li. Yog ua cas niam tais poj dab twb hais li ntawd rau koj, koj tsis kom niam tais poj dab coj koj mus ntsib koj niam no mas? Kuv tus liab ntawm no, kuv yeej tsis paub tiag tiag, kuv yeej tsis paub tiag tiag. Me koj niam, kuv yeej tsis paub tiag tiag li. Yog hais tias kuv paub ces kuv yeej yuav tsum coj koj mus xwb. Liab, yog hais tias koj yeej tsis paub dab tsi tiag tiag no ces tej zaum yeej yuav tsum yog niam tais poj dab dag lawm xwb. Yog ua li cas tiag koj yuav piav rov qab rau quav xwb, kuv tus liab ntawm no yeej tsis to taub thiab tsis nkag siab kiag li. Yog niam tais poj dab nws ho dag li cas rau koj tiag no? Me koj niam, koj sim piav ib puas tsav yam rau kuv tus liab ntawm no mloog seb nws ho yog li cas tiag. Liab, kuv xav hais tias koj yuav coj tau kuv mus ntsib kuv niam, kuv thiaj li los yuav koj xwb. Teeb meem ces yog pib los li no, niam tais poj dab tau muab kuv niam tom noj lawm. Yog li ntawd wb ib viv ncaus, kuv lub npe hu ua Ntsiag, kuv tus niam hluas hu ua Ntshaus, thiaj li muab niam tais poj dab ntes tau. Ces wb hais kom niam tais poj dab cia li tsa kom tau wb niam sawv rov los. Ces niam tais poj dab thiaj hais rau wb hais tias, yog wb xav ntsib wb niam ces kom wb taug dej ntshiab thiab taug dej nrog tuaj mus yuav txiv liab txiv tsov, wb thiaj li yuav tau ntsib wb niam. Neb yuav coj wb mus ntsib wb niam no. Yog li kuv thiaj li tuaj yuav koj, ho kuv tus niam hluas Ntshaus thiaj li mus yuav txiv tsov lawm, es kuv thiaj li kom koj coj kuv mus ntsib kuv niam xwb os Liaj. He, me koj niam, nws yog tias nws muaj tseeb li koj hais tiag no ces yeej yuav tsum yog tus niam tais poj dab ntawm no nws dag neb ib viv ncaus lawm xwb. Tus txiv liab txiv tsov twg thiaj li yuav coj tau neb mus ntsib neb niam no? Liaj, yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav ua li cas lawm xwb na? Koj sim qhia kuv seb yuav ua li cas thiaj li yuav zoo. Yuav ua li cas thiaj li yuav zoo no los? Kuv tus liab ntawm no twb tsis paub hais tias yuav ua li cas thiaj zoo, kuv tsuas yog ib tug liab ruam xwb. Tab sis yog hais tias nyob rau lub sij hawm no koj tus niam hluas nws twb mus yuav txiv tsov lawm ces yeej yuav tsum yog niam tais poj dab xa nws mus rau tsov tom noj lawm xwb. Kuv xav hais tias nyob rau lub sij hawm no wb yuav tsum mus pab koj tus niam hluas ua ntej tso, tsam ib ntsis ces nws ho raug tsov tom noj lawm thiab. Liaj, yog li ntawd koj cia li coj kuv mus nrhiav kom tau kuv tus niam hluas kom sai li sai tau na. Yog koj tseem coj kuv mus nrhiav tsis tau, nws raug tsov tom noj lawm thiab ces koj yeej yuav tsum mag xwb. Yog ua li cas tiag, kuv tus liab ntawm no twb tsis yog tus txhaum, ua cas tseem yuav kom kuv coj mus nrhiav kom tau thiab? Yog nrhiav tsis tau ces kuv yuav mag thiab no los? Yog yuav mag qw los mag nco tau no mas. Ua, yog, xyov yog yus ua li cas tiag, ua mus ua los tseem rov ua raug yus tus kheej thiab. Raug puab tais mob tag npaum no thiab. Tam tseeb, zaum no mas yus kav tsij rau siab ntso kawm yus tej txuj ci tes taw na, kom yus heev tshaj plaws, es yuav mus tsoo lub niag qhov rooj zeb ntawm no kom tawg kiag, es yus thiaj li yuav tawm tau mus sab nraud. Yog yuav niaj hnub nyob tos xwb mas ntshe kawg yuav nyob tos tuag xwb. Xyov me Ntshiab thiab me Ntshaus nkawd twb mus ciaj tsov qub tsov quav lawm las, yog zoo li cas yeej tsis pom nkawd rov qab los li lawm. Zaum no ces yus kawg yuav rov tau pab yus tus kheej xwb. Ua tiag kom yus tawm tau mus sab nraud tso, muaj dab tsi mam li tham. Zaum no tseem muaj dab tsi los yeej tsis tau tham rau nej hnov kiag. Yog nej xav hnov ces tos kuv tawm mus rau sab nraud tso. He, me koj niam, koj puas yeej ntseeg tau hais tias koj tus niam hluas yuav tsis raug tsov tom, nws yuav los ntawm no xwb no mas? Kuv tus niam hluas wb twb tau cog lus tas lawm hais tias wb yuav tsum rov qab los sib ntsib ntawm thaj chaw no. Yog li ntawd twb txog lub sij hawm uas wb teem tseg lawm, nws yeej yuav tsum los ntawm no xwb. Nws yeej muaj zoo txuj, niag tsov ntawd yeej yuav tom tsis tau nws noj kiag li. He, cov caij ncaim los lawm, cov caij ncaum, neeg caij hauv, nab caij daim tawv, neeg caij nruab plawv. Cov caij ncaim mus lawm, thiaj li mob mob nuj nplhaib nplooj siab nplooj plawv. Ua, me koj niam, koj sim saib seb ob niag zaum caw vos tod nws puas yuav yog koj tus niam laus thiab yawg txiv Thaiv Liab no mas? Koj hais nkawd nyob rau qhov twg no? Nkawd nyob tod los xyov? Yog lawm, yog lawm, nkawd yog kuv tus niam laus Ntshiab los? Yuav tsum yog Liab thiab kuv tus niam laus Ntshiab nkawd sib ntag. Niam laus Ntshiab, niam laus Ntshiab. Tsis tso wb los lawm, wb los txog ntawm no lawm. Niam laus Ntshiab, wb los lawm. Niam hluas nraug, koj los txog lawm los sav? Koj coj tus niag txiv tsawv no nrog koj los thiab los? Ua li cas neb yuav los txog qeeb tag npaum li no? Kuv twb xav hais tias ntshe koj tsis los ces koj mus ciaj tsov qub tsov quav lawm na. Tiam sis zoo kawg, koj tseem coj tau niag txiv tsawv no los thiab. Ua cas koj niag txiv tsawv no yuav mus laus tag npaum li no na? Koj tsis mus nrhiav tus kom hluas zog. Ab nus, niam laus Ntshiab, koj es cas pheej yuav mus hais ua hais no ntau luaj na? Tsuas yog chiv xyoo mas, koj paub na, tsov twb tu noob tag na. Tshuav niag laus laus no ces hais tsis lam yuav nws hwj mog, nws lam laus hwj, tab sis mas kuv mus qhov twg kuv tsis tau mus ko taw li, nws ev kuv nkaus hwj. Kuv tus no yeej tsis lam mus ciaj cov qub cov quav li koj hais li. Niam hluas nraug, txawm li cas los neb twb los txog lawm ces tsis muaj sij hawm rau peb lawm. Peb kav tsij cia li ncaj qha mus muab niag niam tais poj dab dag no tua kiag pov tseg mus xwb. Niam no niam laus Ntshiab, txawm li cas los zaum no wb twb muaj tsov thiab muaj liab pab wb ces tej zaum wb kuj yuav tsis ntshai niam tais poj dab npaum cas thiab. Thiab tsis tas li ntawd los wb twb muab niam tais poj dab kaw rau qhov cua ces mus cog ces peb cia muab niam tais poj dab ua ob yag peb yag kiag mas. Liam, kuv xav hais tias kuv tus tsov laus ntawm no thiaj li yuav poj niam tib neeg xwb no. Ua cas koj tus liab kauj puab ntawm ko tseem los yuav poj niam tib neeg ib yam li kuv tus ntawm no thiab? Hej hej hej, koj tus me tsov quav tawv ntawm ko na, koj yuav mus hais dab tsi li ko? Txawm hais tias yuav poj niam liab yuav poj niam dab tsi los nws yeej zoo tag nrho. Tsis tas li ntawd kuv tseem hluas tshaj koj, tab sis zoo qhov uas koj tau tus poj niam zoo nkauj zog kuv xwb. Tsis txhob sib cav txog tej no lawm, kav tsij mus ua tsuag, cawm laus cawm hluas los yeej zoo ib yam xwb na. Mus, cov niam tais poj dab khiav dim thiab. Liam, koj thiab kuv wb ces ntshe yuav ua li tib neeg hais tiag, qaib mus pw os cooj, ho koj thiab kuv wb ces ntshe yuav mus nkag tib neeg tsev lawm tiag. Wb ob leeg puav leej yuav poj niam tib neeg tag nrho. Hej tsov, koj yuav tsum nkag siab hais tias kuv tus liab ntawm no tsis yog hais tias xav xav yuav poj niam tib neeg, tab sis twb yog hais tias nkawd xav yuav wb xwb. Liam, yog hais tias tib neeg xav yuav koj xwb ces yeej tsis tau kiag li, yeej yuav tsum yog koj xav yuav tib neeg lawm thiab. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, koj yog txiv laus kuv yog txiv hluas lawm. Tsis txhob luag ntau laus lawm, tsam ib ntsis dag caj pas tuag thiab. Hnub no mas txawm li cas los yus yeej yuav tawm kom tau mus sab nraud xwb mas thiaj li yuav tag. Tawm mus tsis tau mas yeej tsis tas hlo li ntag. Neb thiab tsov, neb sim saib mas, lub qhov cua ntawm no ces tseem yog lub uas kuv tus niam laus Ntshiab muab niam tais poj dab kaw rau hauv tiag. Xyov nws twb tawm khiav los tsis tau, tej nws tsis tau tawm khiav, nws tseem nyob rau hauv. Yog hais tias niam tais poj dab nws tseem nyob rau hauv lub qhov tsua no ces peb sawv daws cia li sib koom siab mus muab nws dua cuag li dej sib huam qua xwb, nws yeej yuav tsum tuag xwb. Cia peb mus saib seb niam tais poj dab nws puas tseem nyob rau hauv qhov tsua lawm. Kuv ntshai tsam ces nws ho khiav dim lawm xwb. Yog ua li cas rau nej tiag no, yog niam tais poj dab tseem nyob rau hauv los tsis nyob lawm no, yuav nyob thiab tsis nyob los peb yuav tsum nkag kiag mus, peb thiaj li yuav paub hais tias nws nyob los tsis nyob no. Yog thaiv tseg Lauj Xeeb npuj qhov quav, tawm plaws los seb, na mi na mos, ua kom tawg tag mus. Zaum no ces yus dim kiag lawm tiag. Koj niag ntsej muag niam tais poj dab ko, zoo kawg nkaus uas koj kwv koj yog tshaj tawm los sab nraum no lawm, tiam sis koj tsis txhob xav hais tias ntshe koj yuav hla dhau peb cov ntawm no na. Hnub no peb yeej yuav tsum muab koj yog tshaj los kiag ntawm lub qab cua no xwb. Ntsej muag niam tais poj dab ko, zaum no koj yuav pom dab xwb xwb, tsis yog, koj yuav tsum pom neeg xwb xwb li ntawd. Yog nej los sav, me ntshiab thiab me ntshaus, niam tais xav hais tias ntshe neb twb mus ciaj tsov qub tsov quav lawm no, ua cas Nej tseem yuav rov qab kwv nej ob yam txha los txog ntawm no thiaj li yog. Tseem yuav coj niag txiv tsov txiv liab los ua tus dab tsi thiab? Niam tais poj dab quav taws, ua cas koj twb hais tias koj tsis dag wb no ne? Koj tseem dag wb kom wb mus yuav txiv tsov txiv liab, txiv tsov txiv liab yuav coj wb mus ntsib wb niam no. Qhov tseeb tiag nws tsis yog li ntawd, yog koj xa wb mus rau tsov thiab liab tom noj hab puas yog? Yog tiag los mas, kuv yeej txhob txwm dag neb tiag. Neb twb hais tias neb nim ntse ntse no ne, quav deg, ua cas kuv dag neb neb tseem ntseeg kuv thiab? Yog tsov thiab liab tsis muab neb tom noj ces twb yog hmoov kawg, neb thiaj li kwv neb ob yam txha rov los txog ntawm no. Hej, koj tus niam tais poj dab ntawm koj no ua li cas koj yuav mus txawj dag tag npaum li ko? Koj tseem yuav dag hais tias tsov wb muaj peev xwm yuav coj ob tug me nyuam tib neeg no rov qab mus ntsib nkawd niam tau li cas thiab? Koj twb muab nkawd niam tom noj tag lawm, ua li cas koj tseem yuav dag nkawd ua tus dab tsi? Koj tsis txaj muag kiag li los? Koj yog ib tug neeg laus, ua li cas koj yuav mus xyaum dag tag npaum li ko? Yog koj yog kuv niam ces kuv muab koj tua pov tseg los ntev lawm. Yog lawm, koj tus niag ntsej muag niam tais poj dab ntawm ko, ua li cas koj yuav mus khaum ob ceg ua luaj li? Tsis zoo nyob tsis muab qhov tsov coj los pleev seb puas yuav zoo kho, tsis cev tes khawb seb puas yuav zoo nyob, ua cas tseem yuav dag tus txiv nraug liab wb thiab? Ob niag ntsej muag ruam, niag tsov quav tawv, niag liab kaub puab ntawm ko, kuv xa ob niag me nyuam tib neeg no tuaj mus rau neb tom noj na, neb tsis noj, neb tseem muaj plhus yuav los cem kuv thiab yom? Neb tseem yuav ua kuv tsaug. Tsis noj kuj tsum los pob, es tseem yuav muaj plhus yuav los cem kuv tus laus no, neb twb yuav thov tuag. Neb thiab tsov, neb tseem yuav tau ua tus dab tsi na? Tam sim no ces neb cia li mus muab niam tais poj dab tua kiag pov tseg xwb los mas. Yog hais tias yuav nrog niag ntsej muag niam tais poj dab no hais ces hais cuaj hnub kaum hmo los yeej tsis tag kiag li. Mus muab nws tua kiag pov tseg.